kita promosi apa ini? Jadi ini teman-teman dari teman-teman Indonesia yang sekolah di Kyoshin juga, di Kyoto juga. Ini yang anak-anak lamanya, ini sisanya anak-anak baru nih. Baru. Jadi mungkin kalian belum pernah melihat, kalau ini 2 biji kan sudah pernah lihat Kobe ya. Kita jangan dibilang biji dong. Orang. Ada orang. BTW, jadi hari ini tuh kita habis apa? Speech Taika. Coba jelaskan speech Taika itu apa? Lomba speech. Ayo panitia pidato. Lomba pidato. Jadi mereka berdua adalah pidato. Iya. Bukan. Mereka berdua adalah panitia speech pidato. Kita lomba baru bunuh diri. Otsukuri ya kalian berdua. Iya, Otsukuri. Dan anyway, kemarin kebetulan somehow gue kepilih untuk di kelas untuk foto. Dipilih Apa juga foto? dipilih untuk kebetulan kemarin aku kepilih di kelasku sebagai perwakilan kelas untuk speech. Dan kebetulan dapet dapat nih juara 2 loh, dapat hadiah. Adanya ini. Iya. Ada ini. Ya, ini kita aktornya. Owen. Dibikin sama teman-teman sekelas juga. Untungnya sih tadi tuh susah banget sih sebenarnya, orang-orang yang ikutan speech juga sangat berbakat semua ya. Dan ya menyebalkan ya mungkin. Kasih kumis yuk. Jangan ini sudah sempurna, jadi ngapain lagi? Ya tadi emang itu sangat susah juga nih, kayak bisa mendapat juara 2 kayak kaget karena jujur ya gue paling bego di kelas. Gue kayak belum pernah, kayak gue beneran literally belum pernah belajar bahasa Jepang sama sekali. Sebelum ke Jepang belum pernah. Iya, pernah belajar bahasa Sama Jepang. sekali. Kayak paling sama temenku itu pun kayak berapa minggu doang, nggak bisa properly belajar bahasa Jepang. Jadi kayak misalnya bisa kepilih aja udah shock nih, sekarang bisa menang sampai juara 2 aja kayak ini really sure. Tadi kayak pas dipanggil namanya kayak apa? Apa? Ekspresi lo kayaknya bikin menang tuh ekspresi. Iya. Ekspresi ya. Nah sekarang ini mereka sudah penasaran banget dari tadi ini isinya apa? Sampai jadi kamu unboxing. Mau kasih tau bad Boleh. newsnya dulu? Hah? Mau kasih tau bad newsnya dulu? Gadgetnya apa? Tidak pergi. Oh iya, gadgetnya sih nggak pergi, tapi ya nggak apa-apa sih, soalnya Dapat hadiah. Iya. Soalnya kalau misalnya aku ke Tokyo juga akan semakin sibuk juga, dan ini kan udah ujian susah ya. Iya. Kanji di mataku udah kayak modal doang kayak literally aku belum pernah properly belajar, jadi kayak pas masuknya kayak aku ngerasa ini kayak ketinggian. Mereka ketipu pas aku lagi interview tuh ya. Anyway, mari kita lanjut unboxing. Sekalian aja hancurin. Jangan. Hancurin. Kertasnya masih bisa dipakai lagi kalau misalnya ada teman kita yang ulang tahun. Nice. Sorry. Ya udah, ini untuk kertas kado kamu. Kertas kado untuk ulang tahun kamu. I'm sorry. Tapi kalau kado yang kecil bisa itu sih. Tapi kalau kado yang kecil masih aman sih. Udah nih buat Iya sih, kado kayak- ulang tahunnya si Shannon aja bukan? Karena dia yang robekin. Taruhannya apa? Kalau taruh Makanan. Snack. Makanan. Beng-beng. taruhnya di Family Mart itu. Apa nih? Taruh Family Mart mau sih. Itu boneka. Jadi emang ada Kalau kakek nggak tuh? cutter atau nggak pakai kuku aja gimana? Ini yang Kamu ada? Ini susah nih. aku ada gunting. Saya kayak cutter itu kayak cutter yang pas kita buat ngerekam pensil. Aku ada gunting sih. Aku ada gunting sih. Ini cutter nih. Ada. Ya udah boleh pinjam. Serem. Aku ada ini. Ini Tunggu dulu. Kayak motong kue. Tebak dulu. Tebak dulu. Yang menang tebak
tebak dulu. Oh, Itu taruh apa tadi? Ya menang aja tebak dulu. mungkin kalau nggak snack Apa? Bantau. Tapi kayaknya nggak mungkin kecil-kecil gitu sih. Iya. Ya, taruh bos. Yang taruh What? Apa ya? Snack. snack. Jalan? Snack kayaknya ini. Snack kayaknya. Iya. Satu. Sampingnya belum. Bentar. Udah. Udah yuk. Sampingnya. Iya. 3, 2, 1. Ah. Guys, hancur guys, hancur guys. Tahan tuh buat puyuh. Buat puyuh. Ayo, Puyuh udah. harus, Ayo. kalau puyuh harus itu banyak makan buat hibertasi. Hibertasi ya. Dia beruang. Kita beruang ya. Kamu mau yang mana? Yolan mau yang mana Yolan? Jalan yang mana? Aku tidak tahu. Aku belum mencoba. Coba. Dia tambah kayak anak Gampang. aja. Gampang. Coba aja dulu. Coba aja semuanya. Oh ya. Iya. Gitu ya. Ide bagus. Nah, anyway, ya baiklah. Thank you udah nonton ini. Kayak Yolan Foto dari kameranya. Bukan kameranya. Bukan kameranya. Not that one. Yes. Jangan lupa like dan subscribe. BTW kalau misalnya mau tahu kayak kehidupan anak-anak sekolah di Jepang, maksudnya anak-anak Indonesia di Jepang tuh kayak gimana ya, jangan lupa karena pasti akan ada yang menarik. Udah. Maaf ya. Mereka juga akan sering muncul. Kehidupan anak art di Jepang. Anak art. Kameramennya juga anak art. Oh iya. Hey. Ya, thank you for coming. Thank you Bye. for watching. Thank you for coming. Oke, kami. Kami. Lah.